Bon, ur tessinem ara amezruy n tmurt, ur tessinem ara l'histoire d'Algérie, on va essayer de vous faire un petit résumé. Bon, tout a commencé en 1926. Asmi Mass Ɛini Lḥaǧ, neɣ ma ihwa-yawen Messali Lḥaǧ, netta akked kra n yimeddukal-is akkenni, xelqen-d yiwet tdukli umi semman l'Étoile nord-africaine, neɣ s teqbaylit ma ihwa-yawen, Itri n Tefriqt Ugafa. À la base, c'était une association kan bac akken ad dafɛen ɣef izerfan-nsen sociaux, culturels, et cetera, di tmurt-agi n lɣerba. Par la suite, walan belli ma amiyen Lezzayer, c'est-à-dire Lezzayer, i Maroc, Tunisie, walan belli sɛan ifadden, sɛan iɣallen, nnan-as pourquoi pas ur s-nedwir ara ɣer tsertit, pourquoi ur nsendeḥ ara igerra bac akken ad nsuffeɣ Fransa. Bref, iḥa lweqt, iḥa lweqt, yuɣal d akabar n tsertit, yerna-d le FLN, tendeḥ igerra, mbeɛd imir-nni, asmi tendeḥ igerra, en 54, Lezzayer, imir-nni, il était en vacances. Il était di Maroc, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara ma d les vacances, neɣ ma d stage pratique ara txeddem. Mbeɛd, c'était de l'entraînement, stage groupé, ad ttuntrinin amek ara wten bunduq, yani, et cetera. En 62, teffeɣ Lezzayer, teffeɣ Fransa plutôt. I tekcem-d Lezzayer, akken iqqar le dramaturge Muḥend Uyeḥya, mi d-tekcem Lezzayer, c'est-à-dire nsuffeɣ Fransa, tekcem-d Lezzayer, mi d-tekcem Lezzayer, d-tufa akk udɛet-nneɣ, parce que Fransa teffeɣ. Mbeɛd acu xedmen? Ha? Lgirra tenɣa imjuhad, widak i d-iḥerren tamurt, ayen akken ɣef immuten widak, yenɣa ayen akken i d-ggran deg-sen. Mbeɛd tezzi-d ɣef warraw-is. Eh ben, tezzi-d ɣef warraw-is. Eh ben, 55 ans plus tard, c'est-à-dire 62, 2017, qu'est-ce qui est resté di le FLN, neɣ di l'Étoile nord-africaine? Ay atmaten, je vais vous dire, il reste pas grand-chose. 55 ans plus tard, bon, atta l'Étoile, ata le Nord-Africain. Nɣerq-iten-id, netbeɛ-iten-id.